Bawat tanong mo rin Yuman na pasyalan Deng hanggang sa gupning Labuan Kapampangan Anyang ngeni-ngeni Ingke katang daptan Libutang talangan Pasyalan talangan Magumpisa tamu Ing balen ning seksmuan Karinting paroba Pusal ning kailugan Karing lam makukuha Reng takal aasan Bikabalwan yaiti Kareng kayang plasdan Talakit tang aduang Ilog ning albugan Ing balen ning lubaw Yang ke katanggasnan Kene mang at puiti Ang palayan dakal Karing yami sa puwak Dadong makapagal Magpasulong tamu Panda paradaya Ingdas ng tangbalin Ing masayang gwagwa Karinya tubuin Primerong Kardinal Irupino Santos Obispong Marangal Artistang Rogelio Idolo ring Malda At Gloria Arroyo Anak noning baba Yuzon Tolentino Poetang Balita At Senador Puyat Tubulangan Wawa Kalagpas ta Betis Miras ta Bacolor Balendereng Watas Amatas Apalor Crisostomo Soto At Felix Galura Ilaring kanyat ng Poetang Makutta Ing Bacolod yaing Athens ning Pampanga Ing Minunang Dili Great School Karinya Meging kapital ne Ning ke katang bansa Inyang simsam derek British ing Manila Ing tutuking Balen Yaing San Fernando Yaing kapital na Ning probinsya tamu Meging kapital niya Namang Aguinaldo Ay ba't ning Malolos Bigsak ting Mercano Siyudad San Fernando Sikat iya ning Pasko Uling ding parol ng Pasiglaking yato At ustong Maneldo Iyaing kabalitan Karing papapaku Ing kuros mo naman Palyantaning Martir Jose Abad Santos Lugod na king bansa Diana Minagos Palyanening Sentral Iyaing Pasudeco Gagawang Mayumo Ning Aldo Kakapio Magbandatang Wanan Bandaking Aslagan Balen Santo Tomas Ekatang labasnan Dasnan yang apali Karinya ing sulipan Yaing kusina ning Lutong Kapampangan Magbabalag tamu Bandaking Mauli Miras tama santol At ing makabebe Ugat doreng dakal Diling veterano Naning Amerika Etang pensyonado Lahi lang matapang Matungking labanan Ilang pengarara Riraha Soliman At Kareng Kastila Makanyan mo naman Balik tangini Isla Kabilugan Magbalik tangini Papunta King Babo Minalin San Simon San Luis, Mexico Iti Lugalderi Luis Tarok Tison Metong general Naning revolusyon Kay Bating Santana Ambening Arayat Kanilening Bundok Kanyaking Alamat Katalindigani Yapining Kandaba Balyan ng Galyardo Sikat a poeta
Nilundag tamong marayong marayo, nanining Sambales, bundok Pinatubo, Barrio Santa Cruz, lunsod na Florida, Elamican Laut, Balen Santa Rita, Karinyaing Basa, papuntahing Porac, sumulong tang Malwat, at Miras taking Clark, Herbes ne Canita, bansang Amerika, dapat ngeni naman, economic zone niya, Sula Putang Norte, Interlakiang Dasnan, Eka Pangulo ni Labuat Kapampangan, Karinya Intanyag, Hacienda Luisita, Antimorin Park ng Maria Cristina, magbabalag tamong patalilis kano, Miras ta Concepcion, Balen ng Aquino, lumipat ang ilog, Miras ta Magalang, Sanering Poetang, Miss Naking Gelingan, sumulong tangwanan, layon tayang Dasnan, siyudad ning Angeles, sentro ning Kapiasnan, sandalan ding Pantas, ugat ning Kasayan, tagimpan ng Eni, ning Balentang Tipuan, magbalik ta Norte, datuyang ning Tuntunan, mapalakat na iti, at kay Bating Bamban, kalampas ta karin, ing Kapas yang Dasnan, Karinyeng O'Donnell, Let's March kayang ganan, Karinya Mibai, Renato Alsadon, Bantuk yang poeta, ning amanong siswan, dalamiking prosa, dalamiking kanta, anting talasulat, isi-isiyamu, takalpong salamat, ngening sempit lako, ring sakop na nike, katang Baling Tipuan, pakilala ko po, yako'y Rod Baloyot, at kasalungsungan, at iko Canada, malukot ko naman, ing amanong siswan, iti akaragul, ekereng pengari, dakal pong salamat, ekong makiramdam, ing pangadi ko po, mimingat tamong daka.